ina mua. Le suapol tama, le alo, ma le anganga paia. Amen. Ia patasi le lima auto. Ia patasi le lima. Le aso nei na paia le li. E o mai ele lau mua sangati petelo sanele. E mua o ia mua o le tamai le langi. Ia paula na tanoa. Paula na whamanianga i se o tātou lau mua. A o tātou tai luma, le mata le vai lunga le maunga i a oa onga. O le nei tau sanga lua o lua ono. O mai la ia, a fio mai lawa fionga le tamapule whale kuas. E lo awai mai le suipule. Pātele pātolo a le fio mai pātele Mikaele. Pule o le matanga luenga, sanga telesia le pea, vai usu to amua tula ele. A fio mai, Father Robert, o levanga fia saufa mai se longa e faile misa kakalaile a onga, lenga fio mai ngei le vave au pakele, le staff foi leo tatou lau mua. Fio mai patele ofa. Le lango le kalesia le pea, ia, le nofo ati a kono, e au whainga luenga ngā lulue le atua e tono le tātou malu nei le nei aso. Fia mai le pa ia o mātua, tupu mai e tamari ma whailaunga, lango sua i alo ma whanau, ai uli, le tau ma whainga le lau mua le nei tau sanga. Fio mai le vasenga o whaia ong. Fio ngā te akono petelo, mesa le lolo ma lasi, o ali ma tamaita i se tulou matai, wa whapa ia i o tau i maota malawa i nuhu ma la whanga. A fio mai. Ia. Alo ma whanau. Tama ma tene o le pluma, le white, ma le maunga. Ia, o le nei misa. O noi le tua e sau, soani a tātou, soani a oe, a o tātou tau mawhai le tau sanga i a o onga, ai meise mea onga, ai meise tā longa, ia, i o whaatasi umai lo tātou lau mua le nei tau sanga, ia, o le whaatua tua kelesiano, a au noa le tua, malana kalasia, e lape le tātou tau mwhainga o le aunga ngāo nei misa tātou te tui whai to o le langi le atuaelo mātou tamae sau e soani ai mātou ina ia mātou wola whealo whani ola whinau i le nei tau sanga i le aonga ia e a mata le tātou lotu le tātou to ele ma whaato e se whai atu le tua e whaamangalo o e maa ve tātou u malawa o suli o nei sa kala me tapaia.
Forgive us our sins and bring us to life everlasting. Ia tātou tatalo. Lea ie sila mai ai mātou ma whaafonga mai la mātou tatalo. Ia vea ngaluenga lelei e whaoso fia ina i mātou, a wā o oelo mātou tamae, e te patasi e le laumua o sangato petelo Sanele, whaiso mātou whaafaunga, whaiso mātou whaamalo sianga, ia mātou vai malima, tau tua le laumua, tau tua mātou mātua, e meise sa moa moa taea. O le mātou o le ngalea, o nau keli solo mātou ali. O le matua, ua li liu ese ni neva, I lala tō wala leanga. I ona alo nam tāu koe tolu, tātou amata flaflafu ai mai lona foi upu mua se ia whangata mai sifu. Ona o mai ai lea o le Afioga le li I ai ona, o le fo I whaanua mai lea. Ua whaapea mai, ona tūlai ai lea o iona, ua alu I ni neva. E whapei ona whetalai mai o le alii, o le ai matua te le lava ni neva. E tusa ma le savalinga o aso I tolu. Talitonu ai lea tangata o ni neva I le atua. Watala I atu foi e I lātou la lātou ana pong. Wa lātou ofu foi I le ie tala. O ali I atoa ma tangata anu.
Wa ia tala i atu, ma whaino atu I ni never le pule a le tupu ma li isa I te ia. Ua whape atu, aua ne I ai sina mea e tangata, po o manu, po o lafu povi, po o lafu ma moe. Aua lava ne I lātou a ai, aua fo'i I lātou te inu vai. Wai se na te iloa, a tonu e liliu mai le atua, masala mo, ma liliu ese I lona toa sa mamafa. Ina ia le whano ai I tātou. Ina wa liliu ese I lātou I lona toa ala lea. Masala mo ai lea te. O le upu o le ali. E te le inosia le loto mo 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 ma le nuti mo mo ia. Salatu ia te oe, na oe lava. Ua whaia foi le nei mea le angai o luma. E tonu ai oe I lau wheta lainga. E sao foi oe pea e whamasino. Sia mai a te aule, e oli oli ole ola tanga mai a te oe. Ia e ta ofi marina foi o au, ane loto fia fia. O te awa atu ai, o ala I e ua solitu la fono. Ona whaliu I nā tua I le ai, ia te oe ua ngā sala. Ngalo ai lea I taulaga tonu o le taulaga mu ma le taulaga mu ma ona lātou whae ai lea povipoa I lau whatawhai taulaga.
e foi mai a te au, ma o tau loto atoa, aua o le alofa fua, ma alofa muti muti vale. Sileri maoto. Ole forforanga mai le evangelia paia Luka. Matau kue sful matasi, folfolaina mai fai kue lua sful maleiva, e fau wau le fai kue tol sful malelua. Ole matua, e le avatua se fai longa i le tupulanga le nei, taulava o fai longa o Iona le Prefect. Ua lolofi mai le moto tangata, ona fetalai atu lea o ia, o le tupulanga le anga le nei, wa saili mai se failonga, ai lea vatu iai se failonga, taulava o failonga o Iona le Prefect. Awa pei ona fai Iona ma failonga ia ni neva, e whapea foi la tali o tangata i le tupulanga nei. O le tupu fine, o le tu itonga, e tu lai o ia le whamasinonga, ma tangata o le tupulanga nei, e whaasala foi o ia ia te ilatou, a wana sau o ia mai le tuluinga o le lalangi, e whaalongo i le poto Solomona, whauta foi, o i nei lava le sili ia Solomona. E stutangata ni neva i le whamasinonga whaatasi maltupulanga nei, e whaasala iai, a wana latou salamo i le talainga Iona, whauta foi, o i nei lava le sili ia Iona. O le tala le ale ali. Ia kako pese ko e oki ar kali leng tauang. Le lei o piko le lenga se mele mea. O le fai ia manga ia ika ke lo umakuai ka haka po o moes ka mai ki kia o. Ia. O le aso lulu, o le vai aso mua, e ka ua le ekalesia, o le vai aso le whanga furu. O le kakoliko, o le vai aso ngei o le angapongi, o le whai melelei, ma le kakalo. Pula le kakoliko, o le aso ngei o sangako pekelo Sanele, o le kolisi ilunga o le maunga, sangaka ako ngio, le aso ngei e fongo ai le laumua, sau le tua oe lo mātou tamae, sau e whapa ia, ma whamanuia mai ai mātou, o le ala mātou fōlau, le lua ono. Sa whai le fongo ka makuai le. Wangalo e kia ule aso mwhai e. Au kango lu i ai. E kolu a pou kuo so se a onga. O le a inga whai a onga.
o mākua, ma kama ma kenge kuai. O kākou e apuki ma lango i alo ma whāngau. O lea lar kaimingei, wa mā ngaia kākou ai ngā whaia onga, Lai pār pā ua kama ma keng kuai. Ke le loi mākua ke le ialu se whongo mākua. Lenga mako wheloa i mal PTA. Whamai ngā e iai aso ma aso leima aso leanga. O le o le ngei mākua, o le whai ngei kama ma kenge kuai, o le whai a whio le ka māpule ma le ai ngā whai a onga. A le leile kolu lea, e unga ia alo ma whāngau, e seki il kausangar nge. E le aise makua e whai se ka mai kiki. Alu au e ko anga lea onga ngalo alu e ka whau ai ko e sau. Ke lei loa pe se makua e whaia ngā kala. O makua uma e kuli ka maiki. E ai uli la lako kakalo. Ia manguia whaiva o alo ma whāngau. O kama whai ma kenge kuai. E ile kala lea kako e o e koe whawhekai i le lau muang kako a onga. Kako mai e lango lea onga. A kako kilo le whai kaunga mua. O ai onga, o le ka mālongu ese. E ngā whai e le kua ionga e. Sau e pu e le waa. E ke alu i oe ni neva. E whai ai e whai se mea fau. Pehangi ngeva e mei e se male mea kuai e whai se mea fau. Lela ngā alu ionga, i lunga le waa e ai ako i lalo le sami ele, au wa. I ang saula i o le ia, koe momoli ionga le mea ngā kua e alu iai. A le maa ngai o le mea. Ngā laku ionga la unga, i ngeva. Oki kou PTA oki, kamakuai, oki kou whaia onga, whai se mea fōu. Whai se mea fōu ia koe liliu le ngu. Ia ngānko whaafonga leikele kamalenga whai kauanga. Karusi alo whaapakele. Ai longa e lo pope au. Lea kou luan kala. E o le kupu. Lea kala al kupu. Ka kou wifo umai lea kua le nkuria mai. Ia ionga. Nga ifor kupu ko ele kupu anga pongi le kupu. Ma whailanga whaakongunga. Solo whangua uma ma puaa uma ma. Makua moa uma. Ka kou wifo ele kua o ionga. Whaakongunga le kupu. Ai sea. Nga longo i tino matangi le lei i le whe au a iona. Ma iona i ngeva. A ko woa e pa unga lea ngā melenga ilo ele alapir ko me maua. E les ko me maua. Lenga sui. Lenga sui ngi ngeva. A kali kongu i lea kuo i Salael. Kulo ngi ngeva ka ko mai a pekelo Sanele. O walu ko kuli le pulenga le malisi i fiki. E o mai. A kou le o mai e fofor, whawhi kauli le maunga, e fiu e koe kauma whai. A le ua fiu e koe liu mai, le vai o singa le kuai ngā le malisi, e koe kauma whai o la kou, ma whawhai lele Sanele mai le amakanga. Le o koe li liu le uko, koe a fiu mai, le kuai ngā le malisi, e koe kauma whai, kama makenge o le pluma le waiti lunga o le maunga. E o fia mai pa ke le kuas.
Pia mai Father Robert le ko aka ngu mai wa fa mai Robert se longa e fa mi sa ko asa le wa fio mai le fio mai pa ke le ofam pa ke le mika o mika e fa ya onga senjo ko e fa ya onga Sanele acha o le faku ai nga kausi o le alofa i alo mawhanga o Samoa e kuasi le ki ngā e le o maanga i a lele i levanga nga kuuala le lalolangi e longa uso, tika mai kaimia ngā lapua i konga, kangu pake le lutoviko sa i ngeifo i aso ia, koe lele mai. Aitea o le faku ai ngā kausi o le alofa, kama makengi o le laumua. I le mwhengwhai sa o kale a rope so vai pele lei. Pake le pakolo, le foe ngau ka. Le aua koe sau ionga, le koe ngā marise koe kau mawhai se whafounga o le laumua. O levanga kifa le alua Sanele. O ese lo le koe ngā marise kifa, ai kifa ngai lalo le kifa ilunga. Ai se a, o sau kausanga le o maka, ele iai le hato whaia onga mo le laumua. O le ainga whaia onga was a me, myself and I. Ele iai le alofa i kama makenga laumua. Le menga ke le whawhikau, le me o ave se ai le Sanele ma le whangua le ua mai le Caritas. Whangua ngā wha pese wha uku ngā kangi o le aisa ma le maruana Sanele. Pea whaia onga. Pongi sama ko whai anga pān mea, ko pongi. Afia a kako wonga i Sanele, Sili Mary, ku luatang posko savai matio, ku polu popolo, e ku surfiku Sanele i resort lenga o mai ngir kausanga lenke au ngei. Fea Sanele, fea whaia onga e pecha le kongi, e le pecha i ka maiki alo mawhanga. Mātua, o mai, le ua maanga iar kako ai ngā whaia onga ngai kausanga. Tio mai le ka māpule o le pākele, o le suipule o le pākele, o le pule longkolo o le pākele, o alonga whai loa le pākele. O sau ionga i Sanele koe whafou. Mā kua o mai le ua whai le whafou ngā Sanele koe fo i a Sanele i asola. A ko o le ua whai mai mau ka whai whi au o e a whio malalai. O mai ka ko lango le laumua. Ka ke whio e oke ka maiki, whai wha leila wa onga a sau e leanga. O whea le computer lab sai ai, o whea le science lab sai ai. O inga wha leanga. O whio o e whesiri mai. O whea pa mi. O whea whai a onga ia kausanga wa uma. Pāua le mele lei ngā kuo e whai a onga i kausanga o le piki ai ka lafu le kau kongkongi le pen. Ia e le koe whai ala o kala le kua ngā la alu i kua. Ngā lua i onga maalua i luma. Liliu a kongi ngewa o ke manga o fo e liliu a kole lau mua le ngau ka. La koe whai wha leile malai ke ngisi. Pai ngau ka ma senta ka alo mai eia o ngai manga ia le kako. Pai malai net po malai ke ngisi e fo le kusken po le ele ska alonga le wasaua. Pai umai ngau ka koe whaale lei e o mai uma kala whakai o pia ka alo ngau ka le maunga sa whai aso ia. Ku ila alo le hain po ua. Koe awa ule ko koe malo i hain po, e le heimen ka maiki o koe ongi hain po. Awa so i sangel ngal fia kalma no longa e fi ngau malaya si mala. Ala e fi urse mai kua ngal sa wala fi kor se mamai. Hi Dad, I'm here behind that one. Bye-bye. Ia le pule au le aonga e pule pakele a le la a kula o kalsa pakele. A uar koe whaakanganga in ke le fongi le lau mua. Le sika ko taun fōnga.
Nā me ke le kenge ki kokoro i aso ia. Tā lela walu le toilet, ka whekau i le toilet. O lela whailesi poloka ese toilet sa kama, ese toilet sa kenge. Ave ma kenge me kuaila ai whaise me fau ma kama. Makua awale oke kako mai faifa lela mo mai alo mafanga fa mai fresh le makoa on ma ngai pokua on vai pokua on pe koi makanga sangi ai makua alo mafanga ku mai kai milela mako oe koi faifa le mo le fawolo masaso skas se koi ka mo fai o le priority o le science lab mal computer lab kwa uofo ngia o ngai ai whai a o ngai ngau kaea kwa kakaka lepe computer kwa i au le karikongu a whau ma ulako o maka ai alpa wala kala lo makol mako o mai poe o mai keor mkwa le anga ngai mea ia awaka ko kuoi peskuai fa mai Yonga yani never fight se me fo Sanele kako mai fight se me fo ia ko wa ele langol ki ngapa ia lunga sili aku ya onga uma ole langol ko nginga ole lango maria ai makwa ki faila lor kako mai la ia fa mika ki ngapa ia ki ngau Yesu Mary Mary, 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 our uniform is your color. O si ilunga, ia, lau kala muli ai whaia onga, aua ko ke whi ngau me le kongi ai whi ngau what you do, mo ka maiki. Le o pōle langi sila le kua lau kaukua, e whaamanguia o e le akua. Not le Akiepikopo, not le puleao. La uluinga mo whaiaonga. E sawa le akua whamanguia le whaiaonga longa whaku o alo mawhangau. La ukala i makua o leo ke kongia o mapili nge kausanga e o mai e whai isi mea. Le la ka ofi mea isi mea inga o mawanga i popolo ma Don Bosco ke le kaukala i ati o mameri. Kele o su e ngā kupe vasenga e whai a onga e lei loa e le ofisa. Lo ke kalo aku kako ka mapule, ka ofi uma mea ngā. Ngale o mai a e oi whai a onga e ka mai. A whai si so ngā kupe, kou vai a ta pule a onga. Wai ngau ka ofia mai le online last year. A sui o kou le culture day, le fio e so e kupe o wanga kokongi kupe a kangaka a makua ma nowhere to be found ngā mea whai a onga concentrate le vasenga le whanga o mai a pe kelo whapeva ai mea ia mama ai le discipline wa alu ai fo ele ki a kongo le mai umo whai a onga ma o lea lava pe kelo wa mai onga ya ni never pe kelo whai se mele lei mo Sanele ai fai lo pa ki le o kele peke la ului ngai fa onga la waru makua unga i mai ka mai ki mako anga e fai mea onga ka mai fai le lo ko afi va ai po i ngā le kenge le kama mea ngā wo le aisa fai le koi fo i a makua le mea kuai fai le lo ko afi ngonga i almele kako wa ia ka mai ka yang le la amaka le ok ni fo wa umale ala wa amaka le pinko aku wai kau kipi le pinko wa ai ka mai ia wala vale oke le la fa la ukala muli ai ka mai ki a onga ka mai ki ele lei uma onga
Ke onga le mele sa mo mai leile aonga la leile aonga. O le fai e kamaki inga kuli mai I le fifi le wa onga ya kako. Bolo. Ka malanga ngā ua ko le ka. E lo iai ka kula fongo a kuli mai o ele sia onga ele koe kali ele sia. O femo i ngā kula fongo. Ia lela ku o perkale kamaki o le ele pule a onga male a ngā whai a onga. You look after each other. Wai, au ko ke whai kengi, o kākou. Kenge Sanele, au ko ke whio I ka maiki Sanele. E le mangai a mea ngā kau sa mo le makai whale. Kama Sanele, focus, au ko ke whio I ke ngeki o ko wā onga. O le makangai o le ngā mea. A ko whia whai kenge o I ke St. Mary's. Au kenge au whia whai kenge o kamakitau posko masa I poa mea ngā. Le anga lau whakuanga, ko anga lea onga. You look after each other, help. O le mele kukunge. Pai kausanga lea, whasi e ka maiki mākua, ka maiki Sanele, leche mea pule a onga, leche mea whai a onga whai ai. E koe kupu lola mea kausanga, o sa wapaka mal whai a onga. Le ai o le aunga, o le mea a saur kinkiki le a onga. Ka ngakai, ele ngakai whai a onga, ai wa ai e les kinkiki les o lo uso. Pe ngā whai kama, wa ai les o uso. Ele ma whai e whai a onga ngai lo moko, but you look after each other. Ele koe ka ua e sau mangi a wha ese les ka mai kiki. O ka kou umara ingo sa ngako pe kero Sanele. Ke le koe ika pe ko ke whai inga I ne kōma la kapi a ia ola le whero whangi ka ngau kai a pe kero Sanele. O wika kau sanga o tau makamaka e tau posko maka kōka. O mai aka maikisa wa I kalo kou maka kou whai a inga kau sanga le ia tau posko. A leo me ngā whai inga. O ki le discipline ka kou. Al se afie fali ile pe ya la afie fali prime lima fali pe prime lima ia wa le par look after each other fai fa kasi mel kalanga I ep pues au o le kinkiki le o lo uso lo kofingi o le kama lea o lo kuangange o lo uso. We look after each other. Ale okele. Le la monga. E vai pe mori al falsao. Ia pa umar kako tamam le alu le ngang pa ia. Tula I le ava ma le whalol tele. Tau tala fo I ma le mingau se I whailoa tai o le tātou kolisi I le lua afe lua sifu mreuna. I indeed have the pleasure to announce on behalf of Father Ikwasi, Father Mika and Father Patolo and
Father Roberts and the whole administration to announce the prefects selected to assist the teachers in the year 2026. I'll start and I'll begin from the females. Please, if I call your name, could you please come up? Can we have the badges, please? Talo atu male whanau tele la Afioga Akiepikopo se I whapina ia pinea whanau. Ia, se o mai mua se mai au na whapaia lea e whaftai tula me pena. The ladies, Fortino Isaiah, Angeline Famanuyanga, Ina Kerisoma, Merus Bessie Linky, Maria Talavera, Christy Passi, Patti, Cecilia Savalio, Virginia Vaifali. The boys, Anthony Hansel, Anthony, Faleata Olungia, Yuri Etuale, Roland Mahjong, Leo Kerikolio, Esero Soane, Emmanuel Molly, Elisha Mata. I would like to call and announce the deputy head boy and the deputy head girl. Our deputy head boy, Sungaya Seminar Leo Tapicha. Oletato deputy head girl for 2026, Tessie Chong Fong. Our head boy, our head girl for this year, 2026, Wafit Filialta Maitaya Shana Posala. And our head boy for 2026, Fayese Tangatan. Afioga Akiepikopo, male ia o le whaifeau, male mamalu o tātou whatasi le nei tai au. O tai ia o Kolisi, ua awhi lua maleo Lucidao College, whaftai. Umana whaile talo whapaia, wala watu I mātua ai ilo walo, a fio mai e kuulo au ka makau le kau au, ai se whaile talo whapaia, ia ngai kangolola, ia e whaapingi e lo wala. Matua whamumut. Alo ilo walo au ke ku ngofo peilala. 2026
Le ava mal whalo tele a mai a tātou te tai. Ia ona wala au leo a tātou Captain Silver Sema. Matua whamangole po ua. O le kakalo alea sanga ko Francis le wo le kaunga lokote wo kakalo umea mai si loko is so beautiful. Le li ia whaia umati na e o lau file mu o a o le taitai au maila kalasia o le mea o iai le fe ino ai ia o toto iai le fe alfani o le mea o iai le loto tinga ia whaia umawha mangalonga o le mea o iai le loto rua ia o whaolaina i le whātuatua. Le tamai le tono tama matene o le launua, o i lātou o le ai se whā moe, ia whaia u maona moe. O le mea ua alu i ai le pongisa, ia whaia o le taitai e watu ai malama. Le tamai wha malosia o le mea ua iai le whanonoanga, i tama matene o le lau mua, ia o lilingi ai le lau whonga fia, ma le oli. Le atuae, pe soso ane mai a te au, ina ia awane o nau tele atu. I le whamaise mai, ai leo le whamaise atu. I le iloa le lei, o le ilo le le atu, le lofa ina mai, au le lofa atu, le tamae, po ai mai ai mātou o taitai, le loto toa e whamangalo, ma whamalo si au, i alo ma whanau o le laumua, i avea i mātou o lato uso, tua whawhine, tua ngane matua, mātou te whai me whatasi, Pei ole anava ole ne yaso, we look after each other. Heavenly Father, bless our prefects. Papa iyo mātou taitai. Vai malima e au auna, vai malima e sosoani whaia onga, ia tofi malie tangato pe telo sanele. Isa mātou au nanga vai. O le mātou tatalo lea le ali ie, le tama, le alo, ma le anganga paia.
matua. Sanga mai luma, da mai. Wa mai arofa tele lava matua al chai mo tu chai ai tu lai me te chai ma anu mai luma chai kolisi kamu Ia liliu kai se I whaloalo I ka lea onga ma makua. Ia ifo whakas. Ia mai se pati mo kako kai. Pafta tele lava I matua o alom whanau a whitwhiria mo chai tātou kolisi me tau sanga. Tusa leira ngā luenga o lea whaia chai. Ia mana ngā luenga o lea whaia istangata. O le sila fia, o le tele o taimi le a onwai le chai tonu potu. Ai ei lātou o whitwhiria tā ua fo I whapaia o lātou tofi le nei chai au. O e o whitwhiria. Fai matai o vasanga, class captains. Me leia te au whaalor tele lava I lau Afioga Akiepikopo, matua, principal and teachers, ia o te whaalau atu ai ma whaailoa ia te tai o vasanga I nei tausanga. I am indeed so glad to announce the selected class captains for this year. Your grace, please, and the gathering today, I am honored to announce who have been selected as captains for the classes, Sanele College 2026. I'll begin from year 12. Captains for year 12, Misasa Mosese. Would you please come up? Ale aini whaiaonga le entai tonu vasenga. Ia tau solo mua I le tai o le vasenga le pisa o. Le. Ia. Haftai. Sesa Mosese na whanua Asam. Ia 11. Foketi Faitalia. Beatrice Yosefo. Ia whai ale tau tisira mai o leo whitwhiria aseri. O lono winga lea ia maseri I anga vaa I tu whinga o tai o vasenga. Ia 10-1 o ina latai and Billy le atawa. Lefto amaua I seri. 10-2 Henry Eneliko Akenese Etuale. 9-1 Cherry Alema Mesepa Sapena. And 9-2 John Tamalelangi Annie Tuyeli. Your grace and the gathering today, these are the selected class captains for Sanele College 2026. Given for your blessing, your grace.
before in the sanctuary, O Heavenly Father, are the class captains for this year, 2026. Similar to the task and responsibility of the prefects, our class captains are within the classrooms and within the realm of different classes. Bless them abundantly in your grace. Bless them with your compassionate care and love. Give them the courage to say what is good. Give them the courage to unite their class, and give them the grace to keep on keeping on in every day in the classroom. Bless them in your name, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pasanga loa se paki mai. Paki lola ia. Thank you so much, Your Grace, and thank you, parents, for taking more matter.
sangatu petelo Sanele, i o tau talo le tua ne tali leia le nei taulanga e lana afio. Le ali e mātou te moli me alofa mo lo mamalu, se veaonga me alofa tele, po ina mo I mātou ia vea nei me alofa, masaka la meta o le mātou whaolatanga. O le mātou o le ngalea, o na o ke li solo mātou wali Ia fatasi le ali moto. Tato faftai, le lilo tato watua. E tamau le tua toi fua whawau e ole malo simulava. I mita I mātou e whaftai ia te oe o nou ke liso. Tau sanga taitasi o e whoa I moi mātou, le nei vai tau sanga fia fia. E sao ni uni e whamamalu le misteli o le paseka. Mā whau o mātou loto, ina ia whapauina. We tu mai ai mātou le anganga o le whalo alolo. O le whaalo alo alofa mo oe, lo mātou tamai. Mafuanga ia mātou te mana tunatu tele, o tutupu le ona o mātou maua le alofa fau, o le ola o ke liso. Au mai le atoanga, o whātusa, o lo alo I totono I mātou. Mafuanga ia mātou whātasi mangelo, malaka angelo, maupaia umai le langi, au latou suina la latou pese fai tu mau o lovi inga. Paia lava oe o le punanga o paia uma. A wina mai lo wanganga e whapaia nei mea lof. A vei la tau moi mātou o le tino ma le toto. O lo mātou wali o Yesu Kelisu. Au le tuinato ia le oti o le oti nei e tali e lona lava mali e. Tango ia le areto ma vatu ia te o le whaftai.
tofi tofi e ele a reto ma vatu lo nau soo ma le whape atu. I naftango fia iai o tau u malava ma ai iai o lo tino le nei e fo inatu mo o tau. Mai al tau maftangan tango yele to e batu ya tio ele whaftai ma le vi inga, tu watu le pulo na so o ma le whape atu. I naftango fia iai o tau u malava ma feinu iai, o le ipule nei o lau toto. Toto le whenga inga fau ma le whavavau, o le a whamalingina mo o tau ma tangata uma, mo le whamangalo ina o ansala. Yo tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i a tea. O le miseli o le whatua tua. Tungalon maliu malona toi tu mātou te moli ate o ele tamae. Le nei a reto le ola mal nei po le whaulatanga. Mātou te whafta i ate o e. Walo i e mātou e tutu i au luma. Mau au na i ate o e. Fesoso an mai a mātou uma. O e wa mautu whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whātastasi e mātou. I le maftanga e tasi, a le anganga pa ia. Le alia ia e manatua lau e kānesia i le laulangi atoa, mātou wola i le alofa, patasi ma pope leo sikul malfana mātou tamapa ia, Mosese Vitolio Tui il mātou Akiepikopo, ma le tu ainga sa umalava, ai maise o sangatu petelo Sanele, lau mua mātou poto ni nei tai ao. Ia e mana tua, mātou uso, mātou whāwhine, ko foi atu i lo lātou mālolonga, ma le whāmoe le toi tua. Ia taria i lātou whātasi, tangata māli li uma, e mālamalama o lau Afio, e alofa mai e te i mātou umalava. Mea mātou aonga mātou te awai whātasi, le ola whaavavau, ma Maria, le tina taupou, le atua, whātasi ma Apostolo, ma le au paia uma ai maise sangato Petero Sanele. Whaatinoina lo finangalo i tupulanga uma, ma tō te fia vivi, ma whane ne whātasi, mai lātou i lau Afio, e ala atu i lo walo, Iesu Keriso. Le tamama mana e ono ia whātasi ma ia na ia te ia. I le maftanga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le malua toa e lawa fio. I le whaavavau, whaavavau lava.
tātou talo ma le whalangolango le tama. I upuna wa o ke liso mo i tātou. Mai le anga uma, o mai amato le file muyo mato waso, ilo walofa muti muti vale, pasa mato mai le anga sala, ma pui pui amato mai atu ngalunga uma, amato fatal tali atu ma le fa mo e fia fia, mo le fia mai o le mato faola, o Yesu ke liso. Ne fai atu lau apostolo, o te tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te fua atu ia te o tau. Awane ie silisile ia mātou wansala, a le fatu tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu ma le tasi o lo malo, le we soifuai le whaavavau lava. Ia ia te o tau tu maule alofa o keliso.
pauta ia Yesu Keliso, pauta i le na te vete anga sala le lalolangi, amu ia o e ma, wa valaulia le tali suanga le tamai mamoe. Tino ma le toto Keliso e maua o mai tātou le o lai whāwawau. Afioga Akiepikopo na o ilatou a katoliko e o mai e kominio au tatou ia le glopope ia loa kominio to solo mai loa e vatu whapaianga le Afioga Akiepikopo. Taira. Sanele
O le tala I le tō maanga nei atua na fisanga I matangi le moe lili e matau tua le solo. Peo se ase finangalo le tua wa le so. O le fale tau tū voi na si I le langi. Peo se aso na fita lai mai a wale wha moe moe le kolisi na tofa. A le o tini le uto tau le ai wa fisanga I ulu manu e peo fita lainga I le langi te tau. Ina wau mai le atua le lao lao mātango fie. E wha tau nuu ai, ma wha tino. E wha moe moe nā tofa maloma. E ala le misa a matau le nei tau sanga. I le kolisi o pe telo Sanele. Wha fetai tele. Lau a fionga I le tamao le puleanga. Lau a fionga I le Akiepikopo Mosese Tui. E whai ale whātau waa o le tangata tu lai nei. Ma fionga tau moli moli I le sunga I le pule I a kuasi. Whapea fo I le sui pule I a whada patolo, patele patolo. Ia o le wha malu malunga silio na te aua I a I mātou le fionga I a patele Mika, patele Roberts, mātou te momoli ai le whawhitai le nei a fiafi. O le ua tini lau o le wha moe moe. Ma ua matau wa le taulanga. Ua noa I nifo le fata. E whai lea mo le atua. Ma whai mona wa le nei aso. O la mātou te talo. Ia sanga whatele ina le vi ingo le atua. Lau fionga. E le aini manuia oi ia te I mātou le kolisi. A walea. Ia iai wha manuianga le atua I lau fionga. I lau tūlai mai matangi olo e tai le lafu mā moe. O le nuu whātua tua o le atua. Ia whāta mau ai ina oe temi uma. O tai ai mata pasā wa whātonu wholau. Le sā o le kalesia katoliko malipuleanga. O le mana vanga pa ia le nei aso. O le a teu mā fifi, teu loto ma teu whatu. Ele ngata ele ai ngā whai aonga. A tama mateino le launua. Whaafafonga fo I mātua. O le oso lea o le a moli moli aina. Ta oso ai la tātou whai ngā malanga o lea ua amata. Whaafitai tele. Mai le anganga o le fionga le pule ya kuasi. Pātele. Mo moli whaafitai tele. Lua o mātou whaafitai. Whaafitai tele lava I a pātele opa. Mo le awai mai wa mau lunga le nei sauninga. Whape fo I ma fionga I te akono ia maselusi ma le te akono ia sopele. Whawhetai lo tō wanga le lei le kolisi. O tō mamana sanga iane ai. Ia o le tai whamanuia lo tō no pia I ai I le kolisi.
ia wale wha moe o le tātou puleanga. Ia o lea la mātou whaafitai, ia le ngata i lea mātua o le whaafitai tele lo tau tau pati mai, wa mau o lunga lea so kana lea ai. Ia mātou tele lopo ai a whai i eile nei sauninga mātango fia nei aso whaafitai tele, whaafitai. Ai a te au le awa mali whaafitai tele, il mai le whionga ia patele kuasi, patele mau mātou tangata. Mātou te wala udia ai, lau wa whionga le Akiepikopo, te mao le puleanga, ia whapefoi, ia whai whiau, pe a whai awanoa, opa, ia ma te akono, ma mātua uma o tama, ma teine tai o Kolisi. Tātou te poto i lunga, o lo iai se inu ngāti mā mō tātou. Ia, celebrate aile nei aso i le lofa ma le anga le leo le tua la mātou whamtalanga lea, whawhitai tele mō lo mātou wawanoa, i ia le tua. Le whaia le talo muli le nganga fia whaftai tātou ai ngā pese mānaia, whaftai le komiti o tātou viinga. Mānaia tele le ola o kākou ia e sea ia wharisafunga a whailo misa le aonga. Ka uanga paua whapengevi ingo le kua whafkai e kākou. E le mangingo le ka ungo upupalangi o respect nganga fai. Sanele lift me up le kako English fa makala le ia upopese. Makua o maila ia kako apuki le ainga faya onga male vasenga o faife au marisi le wa koe kaliu mai le koe kam fai Sanele. Ia pakele mika, ngō esar maris ki nganga i ele whaku ingei. Awa whai a onga i tio, ia, angor kamakwai e tio. Awa e leki ngāle pisi le fōkoi whai a onga i sosoangir kako a onga. Whafkai pakele mika le alo whai i a sangak pekelo Sanele. E fo le kei o mika ngoi a makawai. Le awa ofa fo, e whai a onga le aungkelo sier Samoan, mga uka. Le se kongi, o whamailanga ia kala. E ko kongi loa au ke le laku se ko e kongi. O ka koe kia pa ui lalo lo ka fie le saungoanga makawai. O me o kama sa onga le, o kama soa, le anga, o alu lalo ko inga le. O le kama kuaia Kolisi. Wa le vanga le ofisa a onga le science. Ia le ngā makame ka o science fair i Samoa. Ia. Pule lola ia vai maunga la au ke ka aisa vai ngā vai kai. Ia au koe saunge. Uma vai maunga koe foi le ofisa. O saulai malua fou. Sole. Sau. Ele mawhaia ka kaunga kongi ngō ai kamaia. Vai le kala ka masoa kusa makawai. Mai ka masoa ngā se mea e uko e lau kawai. Wa o kama ngai lenka alur ka iwa sfuru lo fiso haonga. I e loa sau e koe fōai le lofa i le asanga ko pekelo Sanele. E le masa connection ia pekelo Sanele o kama kuaia Samoa College. I e kama sofa ku sau e koe kamwhaile ka ko science. Maso soangi le maths. Wai le maths ma le science. E mawhai whangwhanga Samoa ngala lau sau makawai. O kala o good news ia i ka ngaka live soang. E ko lua fo isi ka po sa o le online. O yo last time pai. Ia vai la ia le lo. O last. E soangi pe amo mia. Ia ngala pe e pikupoa o ke ui ia pa ke le kwasi. O lei ai ka ngaka life sui soangi makua ku mai ma ke o ma pakele su e mai ka ko whai a onga.
ai o mai e lango lango, e ke lo aso ngai, e Kaukala Resorts. You know le, wasui Samoa, o aso ia wa onga o ke sili au e kausanga uma le amio lei, e leo koe kauriangi sili nge amio lei ngai kai, e mga umia le pase o maka upur school si male, sa la si, e Kaukala Resorts, makua o mai apuki lele wa le lei le, o mangai a mai kako whaia onga, e o mai e whai kako wa onga ia, ai unga i ka maiki. Ia o le kala ka maiki, e le suia o le kako angava tisia, le whai kako me fōu, ai whawhenga whai le me fōu, look after le sia uso lo ko finge lo ko nga pau anga. That's all I ask. All of you fear fair fang. Ai er ka mai ke fia fusu, pau ala kala fai, alu le pule a onga ke lua fusu. Ai fai pe ma ko wa onga o le kele o ka mai ki mi ka vale ia ngo fa longo nga kuli mai le fifi. A mo wanga nga ka. E umat ka male. Sanele ele ko e fusu nga me fusu mele. O lava nga fusu malo vale. Vai le onga le tamposko le mel fa misa ke le ko fa longo fa misa tamposko. La melo kupu tamposko. Wa alu ai lunga isa ele ko e fusu le ka we misa. Ai au foi ka fia misa tamposko wa amoki ka me tamposko o e wa ilalo. La vai kala fia ma ku o kala fia ngala o fia ma pakel o ke alu maka kufu ngei e umalo walo mamao ia ngua ping alo ko fanga lo maka kufu ia ke o fa pe wele kalifalo alo le la kulepki e take away la wipki ngalo la pa mai la o ipki o wal maka kufu mal fa alo ngai ma ku ka ko wo ngau kai e lango ai fa avango mai ka ke alu kuwa ia tātou te talo. Nea li e whaftai lo whale lau mua pete lo Sanele i le maunga. Whapa ia o mātou mātua. Whamanuia i o mātou whaiaonga. Ai mei se lava tama matene o le lau mua. Ia ola i lātou le whātua tua e lau a fio. Ai mei se mea lofo le nei sa kala me tapa ia. O la mātou te talo lea, o nau ke li solo mātou ali. Ia whatasi le li mautou. Ia whamanuia mai le tua e ona le manau ma le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amen.